untuk hidup. Ulah apa serangan masalah sekali iya, apa serangan sekali iya. Iya, mati Anda untuk hidup geus boga pertanggungjawaban. Hidup Anda jangan sampai hura-hura bakal mati. Mati Anda untuk hidup. Jadi artinya sanes mau ada hisaban. Mudah bisa menang maut terus hati mah. Amin. Macak doa mah ingat. Kafah bil mauti wa itu. Di komentar Imam Muhammad bin Ahmad Fadran an-Nasara Spanyol, lau annal bahaima ta'lamu minal mauti ma ta'lamuna ma akaltu min hakim. Lau annal bahaima, lau dikirakan bahaim, doma ta'lamu minal mauti kerangan tina urusan maut ma akaltu min hasamina. Moal ngadah daging doma nu ngarontok, tangtu doma bararengang. Mantap doma mah marontok we. Teu ingetin kana mah sabana mah mulai hisaban, tabrak tubruk mulai hisaban. Barang dahar padu mulai hisaban, penutupan orat mulai hisaban, mantap tenang. Mana rontok teh ingetin kana mah. Mantap jalan mah kabeh oge bararengang. Da ingetin kana mah. Mantap lamun jalan mah montok. Kita teh ingetin kana mah. Saha di dina montok seueur berarti teh ingetin kana mah. Wah, ini sahabat montok, tabiin montok, hebat montok daripada pegang terang ngaji. Gimana dong, Mak? Mending kena montok daek ngai. Gimana dong, Mak?